ngwipyaw ai manap rai u ga, kabu hpa kamung kaja hpe shakaw na shakram dat ai. Dahpawt bai anhte n-gun la na chyum ga gaw, Tara agyi laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 3 du hkra hti na re. Da ndai gaw Hkanan mung na majan amu n chye lawm ai. Israela masha ni hpe chyam yu na matu mung, majan n chye gun ai Israela kashu kasha prat mi hte prat mi na ni, majan amu sharin nna gasat chye wa mu ga mung, Yehowa ngam da ai amyu ni rai nga ai. Dai ni gaw Hpilisti du manga hte hte, Hkanani amyu ni yawng, Sidon masha ni, Bala Hamun bum kaw nna Hamat mare ringhpung du hkra nga ai Lebanun bum na Hewi masha ni rai nga ma ai. Ya dahpawt anhte ndai gaw sharin la na lam kaba nga ai. Yawshu laika anhte hti ai shaloi, mungdan madu zing la lu ai. Mungdan hpe lu madu la lu na matu, majan chye gun ra, majan amu chye gun ai. Gwi ra ai, kaning rai gasat ra ai, ngu ai lam ni matsun yawng jaw da ai. Karai Kasang hpe kamsham na gasat jang, awng padang lu na. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, Karai Kasang padang jaw ai majaw, shanhte gaw lamu ga hpe gasat zing la lu ma ai. Ndai gasat zing la lu ai lamu ga hpe sali wunli ga garan la ma ai. Ndai gaw anhte Yawshu laika htum wa maga rai jang e asan sha mu lu ai. Ya ndai Tara agyi laika de du wa shaloi, ndai gaw dahpawt sharin la na lam gaw hpa baw rai ta nga jang he, mungdan ngu ai langai mi byin wa na matu gaw majan gasat ra ai, majan amu chye gun ra ai. Mungdan grin ngang na matu gaw majan chye gun ai amyu gaw ban hte ban shachyaw nna nga ra ai, shaloi he mungdan grin ai. Ya ndai ten Ukraine mungdan hpe Russia ni sa gasat ai. Shaloi gaw, Russia gaw Ukraine mungdan hpe madu la mayu ai majaw gasat ai lam rai na re. Rai timung, ndai hpe e Ukraine masha ni nhtang gasat lu ai nga jang gaw, shanhte a mungdan gaw n grin sai mat mat na rai nga ai. Dai majaw, ndai ten hta Ukraine ni gaw mana maka n-gun shadat na gasat nga hpe mu lu ai. Shaloi gaw, ya ndai gaw e, mungdan langai anhte sharin la na lam gaw, mungdan langai grin nga lu na matu gaw, majan amu chye gun ai masha nga ra ai, ban hte ban, prat hte prat nga ra ai, shaloi he mungdan ngang kang grin ai lam byin wa na re. Ya ndai gaw e, Chyum laika kaw yu ai shaloi, Israela amyu ni mungdan matut na grin nga na matu, majan chye gun ai ni nga na matu, majan amu hta kung kyang nga na matu, ndai gaw shanhte a hpyen ni hpe tawn da ya ai. Ndai ni hpe gasat na shanhte gaw majan kung nga na, shanhte a mungdan n mat hkra na matu, Karai Kasang hpajang ai lam rai nga ai. Dai majaw, mungdan ngu ai langai mi byin tai na matu gaw, ndai ahkyak ai lam, lamu ga sharik hte hkrak rai nna, tinang a lamu ga, tinang a mungdan hpe makawp maga na, ngu ai ndai gaw, ahkyak lami kaba rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, mungdan, dai ni na anhte a mungdan hta ning rai gasat gala byin nga lam ni mung, ndai mungdan byin pru wa na matu lam ni rai nga ai. Dai majaw, ndai Chyum laika kaw na anhte sharin la ra ai, Karai Kasang a ga matsun hpe madat ra ai. Rai jang gaw, marai langai a asak hkrung lam dai ni ga shaka ningnan prat du wa shaloi gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a kasha tai mat ai. Anhte Karai Kasang a kasha tai nga ni a myit masin kraw kata kaw gaw, Karai Kasang a mungdan du shang mat ai. Dai re ai majaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai majaw, anhte a asak hkrung ai lam gaw, sumsing mungdan a mungdan ngu ai, chyeju mungdan ngu ai du mat ai re ai majaw gaw, ndai mungdan n mat mat hkra, makawp maga na, asak hkrung na, majan gasat na ra ai re. Dai ni anhte a myit masin kraw kata hpe Satan wa gaw galoi mung majan gasat nga ai. Petru laika gaw, Petru anhte hpe shadum ai hte maren, ndai majan hpe shi gaw, hkanghkyi gaw, kadai wa hpe lu mayu na ngu na shabam hkawm ai zawn, galoi mung ningwan hkawm nga ai, nga ai hte maren, ya ndai anhte a asak hkrung lam hpe mung, Yesu hpe kamsham ai majaw anhte myit masin kraw kata gaw Karai Kasang a mungdan ngu ai du shang mat ai ndai hpe n mat mat hkra, matut na, makawp maga na, gasat na, anhte a asak hkrung lam gaw shani shagu, ahkying shagu, second shagu, majan pa kaw nga nga hpe myit dum ra ai. Dai majaw myit mang ai hku na mung, tsun shaga ai hku na mung, galaw hkawm sa ai hku na mung, Karai Kasang a mungdan hpe n shamat kau ai, matut na gaw gap ai ni rai na, tai na asak hkrung lam hta anhte matut na hkawm sa ra ai re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta grai sadi ra lam ni nga ai. Makau grup yin kaw na, du hpa, sha hpa, len hpa, amyu myu anhte hpe agung alau nga ai, ja gumhpraw agung alau nga ai, ndai hta dai ni Hkristan ni hpe lam shadam na gaw dai ni, chyum mungga hpe anhte n chye na ai sha, kamsham shut nna, hkan nang hkan sa shut jang mung, lam dam mat wa lam mai byin wa ai re. Dai majaw, atsawm sha rai nna sadi sahka ai hte, galoi mung majan pa kaw du nga ngu hpe myit dum nna, asak hkrung nga ga law.